للمتقين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Yang kami hormati para pemuka-pemuka masyarakat Talawi Nagari Rantih. Apo nagari namo tu, Pak? Malu ado desa. Kini ado nagari, baa desa siko kota, kan? Kota kalau di kampuang, ah. Kota Sawahlunto, Pak, ya. Kota Sawahlunto Muaro Sijunjuang. Pakai muaro lah. Kota Sawahlunto. Sawahlunto ko banyak batu bara, Pak. Ambo baraja di SD dulu, ado tiko tambang batu bara Sawahlunto. Maaf, Ibu, memang undangan dari Katik Bandaro ko memang lah lamo, eh. Cuma karano waktu ambo agak padat, mako tarjadinyo kito di siko tanggal 15. Siko nyabuik baleh tu boleh, Pak? Nyabuik nagari, nagori, Pak? Manyabuik nasi, nosi, ya. Urang di balakang tu, kalau digalak deh tu. Urang di muko je balakang galak lo, no. Oke, selanjutnya kami hormati para pengurus pembangunan masjid, para imam khatib, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat yang telah hadir malam hari ini. Pertama sekali, mari semua kita bersyukur kepada Allah Ta'ala di ateh sagalo rahmat dan kurnia yang telah diberikan kepada kita bersama. Selanjutnya, kita bersalawat kepada arwah junjungan alam, yakninya Nabi Besar Mustafa Muhammad. Lah baliak, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Janji lah kito arek dunsanak. Padang lah kito ukua. Malam kini kito peringatan tahun baru Hijriah. Hijrah artinyo pindah. Tahun hijrah diituang samanjak Nabi awak pindah dari Makkah ke Madinah. Sudah 1442 tahun, dan kini sudah memasuki 1443 Hijriah. Bapak Ibu yang kami hormati, hijrah artinyo pindah. Kalau Nabi pindah dari Makkah ke Madinah, kalau awak pindah dari mana? Awak kini di Sawahlunto, awak kini di Talawi, awak kini ko di Desa Suranti. Apo? Ranti. Ndak pakai sur. Baliak. Surantiah. Oh, di pasisia ko. Oh, jadi desa awak Suntiah. Ranti. Oh, Rantiah. Tadi Ranti, Rantiah lah. Di Desa Ranti. Malam ini kita hijrah. Kalau Nabi hijrah dari Makkah ka Madinah, kalau awak ndak mungkin lah hijrah dari Ranti ko hijrah ka Sangka, ndak. Cuma hijrah kita dari mana? Hijrah kita daripado yang baik kapado yang labiah baik. Nyo lah elok mah awak. Baa ndak elok awak ko malah rami musajik, ah. Kan lai tibo awak di musajik malam kini, raso dak? Raso di ma? Raso di rumah, raso di musajik? Nan indak tibo kan ado tibo siko ni kan? Nan lah mati ai. Ko nan iduik je nan tibo di musajik ko je, Pak. Nan mati ati e nan tibo di musajik. Kini urang banyak nan iduik ko, Pak Haji, tapi mati ati e. Ati e mati. Nyo bantuak urang banapas bantuak urang, tapi hatinyo mati. Tahun baru ni lah urang di masajik tu, ha, den banyak karajo lain. Dah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, pertemuan kita hari ini yang akan kita bahas perpindahan kita dari dunia ka akhirat. Amak kiro-kiro bilo pindah ka akhirat, Mak? Lah bara umua mamak kini? 20 lah. Lah tuo 20 umua tu. Alah 70 umua mamak. Ah, kalau lah 70, Mak, lah ampia tu, Mak. Sajangka lai. Sajangka lai, Mak, mati lai. Ndak baa, Mak. Biaso je tu je. Iyo, dulu lah. Oke, jadi kini Bapak Ibu nan ka dikaji, yaitunyo perpindahan kita dari dunia ke akhirat. Kenapa? Karena kampuang awak, ibu bapak, bukanlah di dunia. Kampuang kito bukan di atas dunia. Kampuang kito di akhirat. Dunia ko mangaro. Dunia ko marantau. Kito marantau di dunia 60 tahun, 70 tahun, paliang lamo mamak-mamak, apak-apak, amai-amai, paliang lamo 80 dan 100 tahun. Setelah itu, kito babaliak ka kampuang akhirat. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه Kecek Tuhan awak, kenapo manusia ko maleh jo ka musajik? Maleh sumbayang, maleh puaso, maleh bazakaik. Kenapa? Padahal kamu dahulu tidak ada. Awak dulu ndak ado doh, Pak. Awak dulu ndak ado bakulik, indak ado badagiang, indak ado baurek, indak ado batulang. Awak dulu tidak ada. Kini kito lah ado, diadokan oleh Allah. Tapi kenapa manusia nan lah diadokan oleh Allah itu ndak mau, Bapak Ibu, ka masjid, ndak mau solat, ndak mau sedekah, ndak mau haji, ndak mau ibadah? Padahal mereka ini dahulu tidak ada. Awak ndak ado dulu doh, Pak. Kini lah diadoan dek Tuhan. Kenapa awak malas? Kenapa awak maleh beribadah? Salah, berarti bawa tu. Bukti bawa tu, inyo, Pak. Inyo Honda, inyo dak ado motor Honda. Kalau kau cari kuat, kalau ndak tibo, ado tuanku jadi guru malam ini lah. Tu cari lagi. Nomor telepon, nomor HP kira-kira tu, Mas. Yo, awak ndak masuak lah, kalau ndak tibo, kalau ikut ungku jadi guru ini lah. Ambo disangka di tarawih. Lah, mula baliak, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, induak dunsanak yang ambo hormati. Jadi, kaji awak kini kalau hijrah dari dunia ka akhirat. Sementara, iyo toh? Kalau kito lah benar-benar yakin bahwa iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Lai yakin dunsanak ambo sadonyo tu? Iduik ka batuka mati lai picayo, Mak? Dunia ka batuka jo akhirat lai picayo, Mak? Kalau iyo bana lai picayo dunsanak ambo, ndak sabanyak ko ka musajik sudah, Mak. Tajauah ko ambo dari Piaman. 3 jam satangah lai, Pak. Abih lo mi oto satiang ka mai dek. Iyo, labiah kurang. Tibo siko caliak urang 20, nyo ndak lo buah tu dah di lakang tu duduak baduo tu. Tapi alhamdulillah lah, Pak. Ari elok. Tadi disangka ari ujan, Pak. Kami lalu ka sangka. Labek ujan situ. Alhamdulillah, tibo awak di Talawi, tibo awak di Santiak, di Rantiak, Suran, Rantiak, Ranting, di Desa Ranting, Saurunto, ari baik, ari elok siko, Bapak Ibu. Nah, jadi kini kaji awak hijrah ke akhirat. Kalau hijrah ka akhirat, bajalan babuah batih, Pak. Malenggang babuah tangan. Kalau ka akhirat awak tantu ado nan ka dibao. Ko maoh bapak-bapak ibu, ko andai kato bisuak pagi wak mati. Bisuak, apo hari bisuak, oh? Oi, bisuak apo hari? Sanoyan. Sinoyan tu sanoyan cako dia. Iyo lah. Iyo lah. Kalau bisuak kito mati, alah cukuik nan ka dibao mati. Bano jo, Pak. Kalau bisuak pagi mati, alah cukuik ka dibao, Pak Ji. Pak Ji galak-galakan, Pak, den. Gigi duo tingga nyo awak ni. Ya, maaf, ambo ndak mancacek gitu lah, Pak. Memang gigi duo tu rancak lah batua, eh. Lancik-lancik aja lah, Buya. Hah? Lancik-lancik aja awak ni. Lancik kok kolong? Sakampuang. Oh, sakampuang. Lancik-lancik ke baso, eh, duo tu ni pulo. Ah, ulang baliak. Jadi, kalau iyo kito ka pulang, mari dunsanak ambo, mari bapak-bapak, mari ibu-ibu, kito siapkan nan ka dibao pulang. Itu guno ngaji, Ibu. Tantu dek awak nan ka dibao ka akhirat. Kalau pitih mah, Bu, ka tingga. Istri cantik ka tingga. Anak-anak akan tingga. Suami ka tingga. Rumah mewah tingga. Awak lah mambuek rumah di ateh dunia, ambo yakin tu. Beko kalau pulang ibu dari masajik ko, lai ka rumah pulang ibu. Lai ado rumah awak. Bisuak kalau pulang ka akhirat, lah ado rumah awak di akhirat. Tah lah tu. Baca tu, eh. Anu cubo lah, eh. Tu manga dicubo nah. Nah, jaleh awak lah ka jaleh pulang kampuang ni mah. Kalau di dunia urang ko, alah punyo rumah, lah bali mobil, lah punyo motor, lah punyo ladang, lah punyo perusahaan, bisuak tibo di akhirat, ladang awak tingga, rumah awak tingga, jo suami-suami awak nan gadang tu, gai. Tingga. Suami gadang, Pak, kapalo e gadang, mato e gadang, kaki e gadang-gadang, sado e. Tingga. Nah, jadi oleh karena itu, bapak-bapak, ibu, kaum muslimin yang ambo hormati, mari, malam tahun baru Hijriah ini, mari kito tingkekkan volume ibadah awak. Mungkin tahun patang ko, Bapak Ibu, alun tamat Quran awak lai. Mungkin tahun patang ko alun salawat ka Nabi lai. Mungkin tahun patang ko awak alun baco salawat, tahun patang ko alun mangaji lai, alun ziarah lai, alun puaso lai. Bisuak, Ibu, Ibu, kalau Ibu minum kopi, ya salah. Mapakai lah awak dulu, bahannya. Mapakai, awak minum dulu ko mangaji. Cubo lah ibu-ibu mapakai lah den jo ibu lo. Kalua den liak. Mangaji awak lo ko apo belum minum? Kalau minum, den ambo banti ngaji lai. Abah ancak, Bo. Mangaji, antak jo kopi, tapi kok nak sudah, Ibu, ambo manolongan ko. Iyo, taganggu bantuak e, Bo, jo lah bisik-bisik jo, yo. Ma tingga tu tongku lai je. Ah, labiah apak tu sabuah. Ko labiah lo deh, ya. Ambo ma tingga ko lai. Ah, tu lah Ibu bagi-bagi jo kini. Jo pakai agenda, Bo, kalau mangaji, mangaji, men. Kalau minum, minum lo awak samo-samo. Kalau ambo mangaji, awak minum, mak lah bantuak e tu. Kan ndak ado perasaan awak. Iyo, ambo ko lah jaleh garu-garu, soalnyo minum-minum sinan tu. Alah kanyang paruik. Tapi ko sudah mangaji awak lapa, nyo pulang lai. Aman lah, tapi aman pulang. Ambo tapi aman ya, 2 jam satangah ambo tibo di Pariaman. Kalau ka siko, ah, 15 minik lah tibo rumah, ya. Ah, beko di ateh minum kopi tingga tu ambo tu, Bang. Dah lah tabagi ko kopi lah. Ko dimakan, dimakan lah, ko nak sagan deh. Apo? Aku yang dari pulang sudah, ya. Nah, kito waktu singkat, Ibu. Maklum awak lamo-lamo mangaji. Kito mangaji mulai jam 9, jam 10 awak sudah. Kalau lamo-lamo bana, antah bisuak awak ka bakarajo bagai. Lah, jadi, kajian awak kini tu apo? Yaitunyo manyiapkan diri untuak pulang ka akhirat. Kini tahun baru Hijriah, apo yang kito buek iko? Ado amal yang paling hebat, Ibu. Amal Asyura. Kalau di Pariaman, Pak, ado urang mandoa Yauma Asyura namonyo, Pak. Allahumma ya qabila taubata Adam alaihi salamu yauma Asyura. Tu doa, Ibu. Wa ya rafi'a Idrisa ila samai alaihi salamu yauma Asyura. Doa payuang Paji Fatimah namonyo kalau di Pariaman tu. Kok siko tah ado, tah indak. Ado urang mandoa 10 Muharram siko, Bu? Ndak ado doh. Puaso Asyura? Ndak juo ado. Apo nan ado siko je? Badoa 10 Muharram ndak ado nanti. Puaso Asyura ndak ado, ado doa manga je urang siko bulan Muharram. Manga awak siko je. Lalok-lalok yo. Ah, ini, Ibu, ambo sarankan, kalau iyo awak mangaji malam kini dengan Muhammad Arif Tuanku Bandaro Jati, pastikan bisuak di hari nan ka-9 puasa, di hari nan ka-10 puaso. Samo tu nyo, Pak, puasa jo puaso tu. Di hari nan ka-9 apak puaso, di hari nan ka-10 puasa lai. Bahasa internasional puasa. Ya, puasa. Jadi, barang siapo nan mampuasokan di hari Asyura, kato Rasulullah, samo dengan mampuasokan dengan hari satahun pahalanya. Dipuaso bilo tu hari nan ka-9 tu, ko? Kalau sahari bulan itu hari Salasa, Salasa sahari, Rabaah duo hari, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Salasa, Rabu hari nan ka-9, puaso kito Rabu. Hari nan ka-10-nyo hari Kamis, hari nan ka-11-nyo hari Jumat. Jadi, Rabu, Kamis, Jumat sunnah puasa. Ndak buliah puaso sahari lah, Pak. Puaso je hari nan ka-10, samo wak dengan urang Yahudi. Yahudi puaso lo Asyura ko. Urang Yahudi puaso lo Asyura ko, eh. Bako puaso lo Asyura ko? Nyo tahu lo bahwa Firaun laknatullah dikaramkan 10 Muharram. Nabi Ibrahim kalua dari panggang Rajo Namrud 10 Muharram. Nabi Musa mambalah lauik 10 Muharram. Nabi Ayub cegak panyakik 10 Muharram. Nabi Yusuf bertemu dengan keluarganya 10 Muharram. Nabi Isa naiak ka ateh langik ka surga 10 Muharram. Nabi Idris ka ateh langik 10 Muharram. Nabi, apa ni? Nabi Yunus kalua dalam paruik ikan 10 Muharram. Nabi Yunus tu, Ibu, nyo marabo ka umaik e. "Wai umaik, sumbayang lah lai?" "Ndak," cek umaik e. "Ma Tuhan ang tu, bawa mai lah. Kalau ndak amuah kalian baibadah, kalian diazab dek Tuhan," kecek Nabi Yunus. "Ma jo azab Tuhan ang tu, Nus?" "Caliak den baa bantuak e. Ijau kuniang je." Tu umaik Nabi Yunus lah. "Beko jam 3 azab tibo," kecek Nabi Yunus. Dek Nabi Yunus ko dulu pado Tuhan, ndak tibo azab lah. Ah, jam 3 tu kan tibo rumah Nabi Yunus. "Noi, ma jo azab tu, Noi?" je. "Pi kecek ang jam 3, ko kiro satangah 4 ah. Ado azab tu ndak, Noi?" Ah, dek malu Yunus, larilah Yunus ka lauik. Tibo lauik, naiak ka ateh kapa. Tibo kapa, Bapak Ibu, di tangah-tangah lauik, kapa tu ndak amuah bajalan lai. Ka muko ndak bisa, ka balakang ndak bisa. Nahkoda kapa ko hebat urang e. Dibuek undian. Ko pasti ado budak yang berdosa. Kini dibuek undian, dibuek tuliah angko 1, cek. Dibagian ka urang banyak tu, sia nan mandapek angko 1 mah, dicampak ka dalam lauik. Dapek Nabi Yunus. Nabi Yunus nah dapek. Ah, masuak dalam lauik. Tibo dalam lauik, dimakan dek lauak, ikan nun namo lauak e, Pak. Ikan hiu gadang. Cap, masuak dalam lauik. Nabi Yunus tacampak ka dalam lauik, kapa tengker jalan langsuang, Pak. Barang hebatnyo tu, Bapak. Tibo dalam lauik, tibo dalam paruik ikan. Ah, kato Nabi Yunus dalam paruik ikan tu, zikir e, "La ilaha illa anta inni kuntu minaz za." Kalau ado dunsanak awak masuak tansi, Pak. Tunjuakan itu kanyo. Tu doa urang tatansi. La ilaha illa anta, wahai Tuhan, ndak ado Tuhan selain Engkau. Inni kuntu minaz zalimin. Sungguahnyo aku lah aniayo ko ka diri aku. Dek lamo 40 hari, 40 malam lah aku lah berzikir. Dek berzikir, lauak dalam aia, Pak, angek-angek dek zikir la ilaha illa anta. Babahayo kalimah la ilaha illa anta, Pak. Dalam aia bisa angek-angek, Pak, lo kati, Pak. Kalua ikan, tibo di tapi lauik dimuntahan. Pas dimuntahan kalua, Nabi Yunus bagaikan anak ketek, latiah, dak talok bajalan, dak talok garik. Tibo kijang. Tibo labu tumbuah sinan, langsuang dikalanguang dek Nabi Yunus. Tibo kijang, disusuan dek kijang Nabi Yunus. Bilo Nabi Yunus kalua dari paruik ikan tu ko, 10 Muharram. Baa caro maingek ko, dunsanak? Caro maingek ko dengan puaso. Ndak upacara doh, Pak. Maingek 17 Aguih upacara. Maingek 30 SPKI, bendera satangah tiang. Tapi maingek Muharram dengan berpuasa di hari nan ka-9, puaso di hari nan ka-10, dan puaso di hari nan ka-11. Baa dunsanak, lai amuah awak puaso kiro? Induak-induak papa ya. Dek takana, tando awak mangaji, kok ado nan lupo ya. Tando awak mangaji Asyura, tando awak mangaji Muharram, tando ado amai-amai, ado mamak-mamak, apak-apak kuah nan puaso Rabu dan Kamis dan Jumat. Kok dak talok 3 hari bundo, 2 hari sajo, yaitunyo Rabu dan Talok di buku puaso tu. Tanyo cek tuanku, apo niaiknyo? Ha, ni induak kan niaik ko dah paralu deh. Nawaitu sauma gadin. Sangajo ako puaso bisuak pagi. Fi syahril Muharram sunatan lillahi. Baso awak e, Pak. Sangajo ako puaso bisuak pagi bulan Muharram sunaik karano Allah. Ko batanyo cek tuanku, buliah awak puaso tu mangganti puaso awak? Buliah. Awak puaso Ramadan awak banyak tingga padang ko tuanku, eh. Diganti ari Kamis jo ari Sinayan buliah. Pini e puaso kada. Diganti puaso awak bagi ibu yang muda salamo Ramadan, tingga puaso awak 10 hari dek haid. Ganti duo kali saminggu boleh. Bisuak ko bulan Muharram diganti tuanku, boleh. Tapi ni e, baniaik mangganti puaso Ramadan. Tapi nan pahalo Asyura tetap dapek, pahalo hari Senin dan Kamis tetap dapek. Hasilnyo ko, hasilnyo Bapak Ibu, hati kito tanang. Tahukah dunsanak ambo, pananang hati, panyajuak jiwa, bukanlah pangkek tinggi, Bu. Banyak urang nan bapangkek dunsanak, tapi rusuah iduiknyo, Pak. Banyak urang nan kayo, pitihnyo banyak, tapi iduiknyo susah. Banyak pitih tinggi pangkek. Caliak doh Pak Jokowi tu lah jadi presiden, kuruih nampak demo kini, Pak. Caliak. Kuruih nampak dek Pak tu. Alah, kau jaga cewek di sini. Tahan dipikia ni, apalah. Kapuak jo Pak boleh. Pak. Baa, ibu-ibu? Jadi, kalau awak bapangkek tinggi, kecek awak, awak sanang, indak sanang dek ibu. Kecek awak dek banyak pitih awak sanang, indak sanang. Jadi, apo nan mambuek awak sanang tu ko? Nan mambuek awak sanang, bilo diri ko bisa dibawa baibadaik. Subuah pagi, Bu. Bilo subuah siko, pagi tangah ari? Subuah, subuah. Lai pagi lo. Ayo tu. Piaman lo dek ko. Subuah pagi, sanang hati jago pagi. Senin Kemis kita puasa, sanang jiwa. Bulan Muharram kita puasa lo 9, 10, 11. Bilo bisa diri kita melaksanakan ibadah, hati sanang. Tapi bilo ndak bisa diri ko baibadah, hati rusuh berpanjangan. Banyak urang nan kayo, Pak, tapi hatinyo rusuah. Banyak urang nan bapangkek tinggi, Pak, tapi rusuah. dapek berzikir, dapek solat berjamaah, hati tanang. Fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Kini ndak banyak urang nan namuah itu doh, Pak. Nan manyabuik la ilaha illallah sudah sumbayang tu ndak bara urang nan namuah lai doh. Mak lai ado baco itu sudah sumbayang? Bilo? Baco subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali lo. Allahu Akbar 33. La ilaha illallah sakiro-kiro. Baru tanang batin ko, Pak. Kalau paruik makannyo mungkin nasi, sate, makanan, Bu. Tapi kalau batin, kalau jiwa, kalau rohaniah, makanannyo zikir. Sumbayang tu isinyo zikir. Iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Awak lai sumbayang ko pi ndak barisi, banyak urang nan sumbayang kosong. Solat itu, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Solat menjauhkan manusia dari jahek dan mungkar. Nyo lai solat, nyo lai poso, nyo lai bazakat, nyo lai naiak haji, tapi tetap saja mungkar, tando ibadahnyo belum benar. Solat tu manjauahan jahek jo mungkar. Inyo lai sumbayang, pi baa kok jahek jo, Ibu? Tando sumbayang tu alun batua tu. Cubo sumbarang aja. Kalau salah sujuik, sumbayang, puaso, bazakat, naiak haji, banyak urang nan pandai tu, Bapak. Tapi baa kok ndak mamanfaatkan ka dirinyo? Lai sumbayang pi ndak manfaat ka dirinyo, Pak. Lai sumbayang pi bagunjiang juo. Ni induak punyo karajo. Nyo sumbayang pi bingik juo, ni induak jo tu. Nyo sumbayang pi bakoa juo, ni induak lo tu. Pulang masajik, alasan. Ayo. Cuki, teh talua ampek lah. Lah sudah, baik. Baa caro teh talua lah. Biaso. Lai tahu maji nan biaso. Nan kalah mambayia. Lai biaso gati tu, Pak, lah jaleh paja kalah. Suruah mambayia ka maut tak awak bayia. Awak ko kan punyo utang. Lah jaleh paja tu lah kalah. Tu lah suruah mambayia. Kan ado bakapalo awak lah. Urang Minang tu nan dipanggakan ciek, Pak, raso jo pareso. Baa raso di ati wak paja lah kalah. Suruah lo mambayia. Kama raso urang wak bayia. Ah, tu mako ndak buliah lah matai dalam, sabananyo ndak buliah tu koa tu. Di balai wak itu lah suah ko. Ka manga wak sudah sumbayang Isya ko. Lah suah ka lapau, teh talua lah ampek. Ah, babalah kacau katai. Lah, baiklah. Ah, ndak takana ko. Ndak disadari lah dah. Kecewa ndak baa je, palo sumbayang wak, palo puaso wak, palo zakat wak, palo haji wak, labiah dek maksiat. Iko namonyo ilia barago, mudiak basenggan. Disangko galeh lai barapo, kironyo pokok bana nan tama. Kecewa lai bapalo sumbayang, Bu, kiro dek bagunjiang tadi abih palo sumbayang ibu. Beko baliak di surau jo ungku-ungku tu dipagunjiang dek. Takana den tuangku tu ndak asa gagah tu lah babini ganti tu kan. Alah, Bu, ambo lah babini lah, baranak-ranak. Apo dia? Cucuang ada nggak? Apo ada dia? Cucuang ah. Cucu, cucuang eh cuma. Ndak cucuang doh dia, cucu. Cucu. Bahaso urang siko so. Ambo bagarang tu jadi ya. Ah, lah bacucuan tu leh. Lah bacucu tu. Alah, adi, kiro pahalo sumbayang, pahalo puaso, pahalo zakat, abih dek bakoa. Ni mama-mama, uda-uda, kalau candu bakoa sabako, jan dipaturuikan bana. Iko sampai lo jam 2 malam ndak pulang. Ako bini e lah ndak ka sungai, lah angek-angek ari-ari e manahan ka sungai. Kama lah katumbuahan tu lambek ndak pulang ai. Tadinyo bauda kawan, ini bakatumbuah je kawan jadi. Karano lambek pulang, tibo rumah dia, "Iyo, baa lambek dah, dah, lambek," kato kau, nampak dek kau den kalah ajo. Lah, bacakak jo laki sudah ni, lah. Hati-hati, apak-apak, ambo ndak managah bakoa lo, pindah makan apian bana. Jan lupo lo beko istri, lupo lo kewajiban. Lah, jadi semua itu, Bu, sumbayang puaso awak jan dirusak dengan maksiat. Kalau nan lumrah, nan maambiak pahalo tu, ado 10, kezib, keteman, khianat, baladu, riya, samaa, hasaik, takabua, lobo, tamaa. 10 tu, Pak, abih pahalo sumbayang awak dinyo, Bu. Bingik, dangki, cilako baso Piaman. Siko ndak ado urang cilako tu kan tibo tu. Lai juo tu. Ha, lai ado surang. Yo, awak dikecek ndak ado jo, lai jo kecek tu, jo dikecek lai. Eh, lah, pio ka tu, dah. Oh, dia ado 10 minit. Ambo dek jauah tu, kecek ambo tadi, talawi sabalun tu, kok lai dakek dari anu, dari Batusangka. Ambo pai ka Batusangka, sudah bagari di Sangka dulu. Tu pai kamari, kiro sajam dari Sangka kamari, kiro. Lah kaluar di perusahaan batu tadi tu, perusahaan batu itu, batu bara. Diambiak ka sembe, apa nama? Eh? Ndak batu bara tadi. Banyak batu bara kan? Makanan apa tu? PLTU tu batu makan. Bako batu makan. Berarti pembangkit listrik tu jo batu tadi nyaluan. Kan iyo batu bara, Pak, ya? Apa indak, Pak? Wah, ini kicuah. Batu bara tu ndak bisa manyalur api, ya, Pak. Pak, indak lah, Pak. Ado lah, Pak, kicuah. Ah, iyo toh. Lah, jadi Bapak Ibu, indak usah, ambo sanang bana diundang Ibu, urang jo tertib, indak maribuik. Ambo kalau ndak jauah, ambo talok majelis jadual, Pak. Pi dek jauah, abah aja bawa aja lamo-lamo. Cuma poinnyo Ibu harus bawa pulang. Ado toko, siapkan diri untuak pindah ka akhirat. Amuah ndak amuah, suko ndak suko, sagalo dunsanak santiah wa, saran ruang Rantiah. Kantor desa Rantih. Seluruh warga Rantiah wa pasti akan mati. Kullu nafsin zaikatul. Seluruh yang bernyawa pasti mati. Kito ka mati. Mati tu baso awak pulang kampuang. Ko amak ko ade ko. Ako. Tangga kutang, eh. Kutang amak tangga manga kini dapek. Tungga kutang, eh. Ka manga amak ambiak pitih. Beko lah, Mak. Awak tu cari pitih lai. Beko sudah ngaji cari pitih lai. Aku kutang surang, bukan kutang ngaji. Eh, amak, amak. Ah, lah, ya. Eh, urang desa Santi, desa Ranti, pastikan kito pulang kampuang mambawa sesuatu. Adaik Minang takana dek awak. Bajalan babuah batih malenggang. Li tahu dek awak ndak? Bajalan babuah batih malenggang babuah Caliaklah, Bu. Kalau pulang tu sanak awak dari Medan, a dibawa empat ribu. Salah. Oleh-oleh ka apo-apo je. Pulang tu sanak awak dari Pakanbaru, a dibawa, eh. Ah, tu anan deh. Pulang tu sanak awak dari Jakarta, a dibawa, eh. Pulang tu sanak awak dari Padang, a dibawa, eh. Uang. Pulang awak di dunia ka akhirat, a dibawa. Lamang apo? Mangalo lah, lamang, maka jauah aja. Tu ka mati buat lamang lo. Apo tadi sabuik tu? Oh, amal, betul. Pulang awak ka akhirat nan ka dibawa amal. Batua bana. Jadilah kalau iyo amal, ambo tanyo lansuang, alah cukuik amal nan ka dibawa ka akhirat? Ba? Tuhan nan tahu. Kalau Tuhan tahu mah, awak nan pulang mah. Awak nan tahu. Awak kalau pulang ka akhirat lah cukuik amal nan ka dibawa. Alah cukuik ka dibawa pulang. indak, puaso indak, bajakaik indak, mangaji indak. Ah, tu mati, eh. Ado lo urang kini model itu nampak dek ambo. Lo ado sabagai alah le, Pak. Sumbayang ndak pernah ka masajik tu. Ari Jumaik, anu jo sudah kutang deh tu lai. Eh, mandeh kanduang aku ai tadi. Jo mangalua pitih, eh, mau ni. Ha. Lah, kadang-kadang alun cukuik amal lai, alun ado ibadah lai, atulah maningga jo awak. Di siko malang, Pak. Ibaraik baso awak ko, barangkek kosong kapa ko di sana. Ibaraik oto manambang dari Sawahlunto ka Padang, ndak ado panumpang, ciek alah ado, Pak. Minyak abih, samba indak lamak. Disangko balabo, kiroe pokok tamakan. Kecewa di dunia lai baibadaik, Pak. Kiroe sagalo ibadaik habis. Ado mambiak ibadaik bingik, sakik ati, malawan ka laki, basilingkuah. Babini kecek ni dah baa doh kalau basalingkuah tu. Kalau laki padusi dah kato lo, kalau basalingkuah, bacarai jo laki, balaki ciek lai. Dah, pandai den jo uda, uda ka uda je laki den, den nan ndak balaki ciek lai, carai lah den, dicarai aja tu je tu. Ko indak dalam balaki, nyo balaki lo ciek lai. Halo, assalamualaikum, sabanta, Bang, pulang, awak pulang. Muah aja. Di lambuik aso tabek macam. Ah, pai laki, halo, assalamualaikum, salam. Di ma Bang kini? Jadi wak pai, Bang. Muah, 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 muah. Basah HP tu dek muah, muah. Woi, ninduak, kalau ndak balaki, wak carai, bacarai dulu. Lain kami laki-laki, bo. Kami laki-laki ndak ado bacarai, buliah laki babini ciek lai nyo. Jan bingik lo ibu tu. Pi amak tu lah, mak, lah tuo. Lah tuo lah. Lah tuo. Ah, kalau laki-laki boleh berpoligami kalau diizin istri. Kalau padusi ndak, dia minta izin lo ndak ado, izin lo laki ciek lai dah. Ya. Iyo, ah, doso malawan ka suami, doso malawan ka ayah jo induak, doso ndak solat, doso ndak zakat, semuanya itu nanti akan kito bawa ka akhirat. Sabalun nan mananam datang mambubuik, sabalun nan mampunyo datang manjapuik, pastikan dunsanak sagalo doso kito tu diampuni Allah. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Tobaik, Bang. Ko dak ado sakali alah, ado jo sudah, ado, Mak. Alah, bara pitih, Mak, sadakah 2.000 lah. 2.000 pitih dikaluarannyo, Pak, lamo lo. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah masjid yang kami muliakan, ah, musajik namonyo, Musajik Baiturrahim. Oh, Rantih, Desa Rantih, Sawahlunto atau Talawi. Nyo sabananyo Sawahlunto, sabananyo siko, Pak, yo. Kacamatannyo Talawi, desanyo Rantih. Yo ndak apa lah, Bang, lah tibo siko tanyo, "Manga ngaji nangko-nangko?" Bisa manjawab, "Di Desa Rantih, Kecamatan Talawi, Kota Sawahlunto, Kabupaten," ndak ado deh. Yo kota lah. Ah, Provinsi Sumatera Barat. Eh? Sumatera Barat masuk Pariaman. Pariaman ado mah, masih siap je. Ania lah tuo, tantu ania je lah. Kan tantunyo satu, masalah, eh. Iyo, mantap, masalah, kalau tu mati, masalah. Alah. Nah, jadi, masyarakat Rantih, dunsanak ambo pada umumnyo, bapak-bapak dan mande-mande, malam Hijriah ini, ambo sampaikan, ambo sarankan, supayo kito hijrah ka lebih baik, arti kato tambah ibadah. Ambo yakin dunsanak urang siko lah sumbayang, urang siko lah puaso, urang siko lah bazakaik, lah naiak haji sabagian, cuma tambah. Biaso sumbayang awak limo kali nyo, Bu, kini buek anam. Biaso sumbayang kan limo kali samalam je, Bu, nah. Ah, tambah jo duha, jam 9, jam 10 pagi, lah sudah manyuci, nasi lah masak, anak lah basakolah, suami lah bausaho, awak duha. Ka musajik lo duha tu, ndak usah di rumah je lah. Tapi kalau dakek rumah awak, rumah awak, pailah ka musajik ko sumbayang. Kalau ado rumah urang sampiang awak, rumah nan bagaleh awak, buliah sumbayang sajik. Tapi rumah ibu jauah di ateh bukik tu, sumbayang lo ka masjid siko, urang mati siko. Iyo, rumah jauah, nan dakek-dakek ka musajik, ayo berjamaahlah ka masjid. Ini untuk apa? Ini untuk dibawa ka akhirat. Di doso bangko, doso kito tinggakan. Kok ado badoso jo suami, minta ridho suami. Kalau ado badoso jo ibu bapak, minta maaf ibu bapak. Kalau ado badoso dengan guru, minta maaf ka guru. Lah barasiah sagalo doso, lah cukuik sagalo ibadah, silahkan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tapi kalau banyak jo doso di dunsanak, janlah mati, mambana mu. Mangalo Tuhan ibu salah. Tuhan bakandak aja. Mangalo Tuhan bakandak aja, jawab, eh. Jawab, eh, sabalun awak mati tu, tobaik awak capek. Ndak ado Tuhan, kena salah tu. Kok sia-sia Tuhan disalah. Bang awak bakandak Tuhan mati, baalai. Nyo tadi nak buat tobaik lah, nak buat sembahyang lah, nak buat sadakah lah, tibo sadakah sapilih kariang. Urang ka masajik ka wirid mah, payah manuka pitih ka kota Sawahlunto tu, manuka pitih badarai. Kanapa pitih badarai ko mah? Urang ka wirid di masajik untuak sadakah. Sadakah 2.000 jo, ka masuak sarugo lo rencana. Asik-asik. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, malam tahun baru Hijriah, walaupun kito lah malam nan ka-6 bana kito peringati, tapi kito pastikan kito hijrah kapado yang lebih baik. Kini kito lah baik, Bapak Ibu. Kini kito lah baik, Bapak-bapak. Kito pindah kapado yang lebih baik. Tingkatkan volume ibadah, berpuasa 9, 10, 11 dan Hijriah, dan bertaubat kapado la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Mudah-mudahan barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah. Hari lah jam 10, Bapak Ibu, mulai jam 9, sudah jam 10. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantung ka naiak dunsanak, tasinggung ka turun dunsanak, bapak jo mandeh. Ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, di baka maafan awak sadonyo lah. Assalamualaikum warahmatullahi.